Ciao a tutti ragazzi ben ritornati sul mio canale come sapete benissimo in questo periodo sono veramente assente per via di tanti impegni che ho quindi ragazzi un altro po' di pazienza perché molto presto ritornerò con i miei soliti video qui su youtube a tema Red Dead Redemption e non solo come avrete letto dal titolo oggi andremo a vedere un po' quella che è la compilation delle principali morti presenti in Red Dead Redemption 2 che ci hanno comunque lasciato un segno ovviamente ragazzi questo è un video spoiler ma la cosa particolare di questo video è che non è stato realizzato da me io infatti ringrazio il mio iscritto Wolf the Best che ha appunto realizzato queste clip per me e lo ringrazio soprattutto ragazzi per il fatto che non avendo tempo per pubblicare un video comunque mi sta dando la possibilità appunto di caricare un video sul canale quindi ragazzi iscrivetevi anche al suo canale se volete anche seguirlo su instagram e vi lascerò tutti i dettagli nella descrizione e vi invito a fare la stessa cosa quindi se volete creare qualche compilation particolare a tema Red Dead Redemption e la cosa ovviamente fatta bene o comunque decente potete inviarmi le tramite email o sentiamoci su instagram e se la cosa è abbastanza interessante posso pubblicarlo sul canale quindi per esempio una compilation di tutti gli animali leggendari come cacciarli o comunque qualsiasi altra cosa che possa portare per esempio a completare il gioco al 100% perché io ragazzi purtroppo non riesco a portarvi questa tipologia di contenuti cioè cose interessanti che magari io non riesco a fare per questioni di tempistica quindi mi raccomando ragazzi sentiamoci su instagram e spero che questo video vi possa piacere ripeto ringrazio Wolf per la possibilità di caricare questo video e noi ci vediamo alla prossima buona visione ehi hold up this don't feel right now it don't feel right i coulda told you shit what the what is that what the hell have they done to me oh hey big man we gonna ransom you or what you're pathetic i am because from where I'm sitting you're the one deserving of pity my friend all your man all your money it weren't no match for a bunch of bumpkins you are nothing you do nothing you mean nothing you stand for nothing me I run a city and when the law catch up to you you will die like nothing I am this country you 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 are what people are running from I possess things that you will never understand you don't even possess your own men a thousand dollars to the man who kills him and sets me free what are you gonna say now they are even bigger fools than you no doubt the law will find you already the dogs are on the way oh yeah oh you're right you are so right they are good at smelling filth huh so filth has got to be disbosed our friends of pakerdans gonna come and rescue you you repulsive little maggot call them now you call them it's over no more bargains no more deals mr. milton this is america you can always cut a deal i've given you enough chances hello there's your deal dutch me and lenny trying to find a way across the roof so if you'll cover us sure sure go on we can get across here you god damn shut your bitches dutch you gotta lenny who saw us up there in the tower yes yes that's him this god damn idiot i told them i'm sorry i told them i tell them again now i've got god's ear you told who what mr. milton and mr. ross about the bank robbery and i wanted them to kill you you did what i loved you you god damn father come on shoot me she ain't worth it you told on me no you're not so big now are you what just calm down arthur get her out of here you know the rules you are not so big now hurry your majesty you damn it mr. pearson mr. williamson get this body out of here and get it burnt you give me this ship ten thousand dollars and safe passage out of here i'll let you live i'll do no such thing you sure good i prefer it this way call modrisk may god in his infinite wisdom have mercy upon your soul whenever you are ready i need help using your strength mr. morgan you're still a yapping dog mr. mill all of you you pick your side now because this is over all them years dutch for this snake be quiet cowpoke be quiet you live in the clouds no you be quiet mr. bell and put down your gun there's pinkerson's coming fast he's a rat he's a rat you know it and i know it he's sick he's dying he's talking crazy dad i'm still on the race come on dutch let's go buddy we made it we won come on come on come on he's the only one the rest of us i tried in the end i did come on let's go we can make it come on come on come on come on Sì. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!